Здравствуйте, дорогие телезрители! Молодежный творческий проект «Дека СААС» стартовал в феврале этого года и в течение всего периода существования радовал зрителей профессиональным потенциалом юных дарований, чье количество неумолимо сокращалось с каждым отчетным концертом. Сегодня организаторам и участникам придется попрощаться еще с 2 номинантами, но это будут последние отчисления в этом сезоне. Если ближайшие 1,5 часа вы проведете вместе с нами, вы узнаете имена финалистов. А пока предлагаю пройти за кулисы и посмотреть, как себя чувствуют номинанты за несколько минут до начала концерта. Ребята, в течение всего проекта вы уверенно шагали вперед. Сейчас, когда до финала остался всего лишь 1 шаг, обидно ли будет вам выйти из игры? Начнем, наверное, с Зураба. Естественно, будет очень обидно. Мы проделали такой большой путь. И тот опыт, который мы тут переняли, не хотелось, чтобы он пропадал даром. Хусейн? Не очень. Магомед? Естественно, это новость не из самых приятных, но даже если покину этот проект, я надеюсь продолжить свой путь. Девочки, сейчас, когда до финала остался всего лишь 1 шаг, обидно ли будет вам выйти из игры? Да, конечно, обидно будет. За все время, проведенное в проекте, я успела подружиться со всеми и научилась многому. Конечно, мне бы не хотелось покидать проект. Я надеюсь, что зрители поддержат меня и смогу я пройти финал. Я тоже на это надеюсь. Мака? Ну, конечно, будет обидно, потому что мы проделали такой длинный путь, чтобы попасть в этот финал. Зарета? Я безумно хочу пройти в финал. Милана? Ну, немножко будет обидно. Плакать я, конечно, не буду, да, я дальше буду участвовать в таких проектах, это очень интересно. Девочки, вы готовы порадовать зрителей новыми композициями? Да, для всех номинантов написаны новые песни. Моя песня называется «Дека СААС», она мне очень нравится. Я очень надеюсь, что зрителям она тоже понравится. Зарета? Я надеюсь, что я ее исполню отлично. Я постараюсь удивить зрителей, потому что я пою очень красивую композицию Кристина Агилера «Heart». Я думаю, телезрителям понравится. Я на это надеюсь. Девочки, я вам всем желаю удачного выступления. Ну а мы начинаем. И я передаю слово нашим ведущим Мадине и Петимат. Дорогие друзья, добрый вечер! Здравствуйте! Мы приглашаем вас на 4-й отчетный концерт участников республиканского музыкального молодежного проекта «Дека СААС». На старте проекта за победу боролись 21 молодой, интересный, подающий надежды вокалист. Сегодня на сцену выйдут 13 участников проекта. И сегодня 4 участника проекта станут номинантами на выбывание. Их имена мы узнаем в конце концерта. Потому что мы движемся к финальному концерту, на котором определятся победители проекта. Это неизбежно, ведь перед нашим компетентным жюри была поставлена сложная задача выявить настоящие таланты. Представляем вам членов жюри проекта «Дека СААС». Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики, директор Государственного симфонического оркестра Халилов Али. Народный поэт Чеченской Республики Рашидов Шаид. Народная артистка Чеченской Республики, заслуженная артистка Республики Дагестан Мусаев Лейла. Заслуженный артист Чеченской Республики Майрбек Хайдаров. В культуре есть люди, которым Всевышний дал дар радовать нас своими творческими достижениями. Есть люди, которые учат этому других.
Сейчас мы представим вам людей, которым Всевышний отпустил и то другое. Вы, наверное, догадались, что речь пойдет о педагогах проекта. Народный артист Чеченской Республики и Республики Ингушетия Зелимхан Тутаев. Народная артистка Чеченской Республики Марьям Ганаева. Народная артистка Чеченской Республики и Республики Ингушетия Марьям Ташаева. Заслуженный деятель искусств Чеченской Республики Сацита Шамилева. Хочу напомнить всем, что информационным партнером проекта ДЕКА-СААС выступает чеченская государственная телерадиокомпания «Грозный». Также выражаем отдельную благодарность от организаторов проекта продюсерскому центру «Анпро», который присоединился к нашему проекту. И на сегодняшнем концерте в исполнении наших участников прозвучат 5 авторских песен Гилани Стадника и Елены Сизовой. Аплодисменты им! Хочу напомнить не менее важную для участников информацию, призы победителям от спонсора проекта. Видеоклип от информационного спонсора проекта телерадиокомпания «Грозный» и авторская песня от продюсерского центра «Анпро». И, наконец, мы представляем вам человека, который придумал этот проект и вдохнул в него душу. Руководитель проекта ДЕКА-СААС, директор Чеченской государственной филармонии Тамара Дильханова. Петмат, у меня к тебе предложение. Думаю, ты не откажешься от него. Ты мне хочешь предложить что-то вкусное? Да, ведь нет ничего слаще родного языка. Я хочу тебе предложить вести сегодняшний концерт на чеченском языке. О, да, я только рада буду. И ты не будешь смеяться над моим русским. А я и не смеялась, просто я решила, раз уж мы сегодняшний концерт посвятили Дню матери, то говорить о матери приятнее будет на языке матери. Нисду, тоуза рогер концертю ДЕКА-СААС элч проектан дaqlazer hoş вайнгойч. Har концерт айолели бет мат'уда цахаттар дарса. خاست مگردان مل خاطر جاب کیچدان. بيت مطحون دي حرموت امشخن اميلو دوش اليردك دوغيان. أسي أصحدا يلا. او وق حدا يحقود تر نيغ بيرش ما تقولي نيغ بيرش يمام اول ينان اول. أصا يلا حدا ماما. هو بيدوي على خريا شوق يالجا. بيدو دير ويتخلير كانسر دنيا نيق إيرش نين ديرليرين يول دير. تندر خلق سومسا ناخش إنينا لاتنو إيشرش إليش. خلا هنسا تاريخ تحيلي وين دا إيردو إبراهيم أبو عمرز. Sana, ay habutsi
حجينا يقنا سنانا سنانا أي حبوتينا نبقى يوم أحطونا حجينا يقنا بقينا كيرا نتجو هيبري حسه الشغيلة سنانا أخدوغش يخكد يشغيلة وهي يبوش هي طغيلة سنانا أخدوغش يخكد يشغيلة وهي ببوش هي في طغيرة بيلشنا عامي أحدك نياستي سا هرجة شودي الوسا هرزوش قيسا تربلا هيلانا خستموهونا هير الزاهر لقش مرزدنا خونا تربلا هيلانا خستموهونا هير الزاهر لقش مرزدنا خونا مرزدنا بونا قربلا هيلانا خستموهونا هيوزدا اللقش مرزدنا بونا قربلا هيلانا خستموهونا هيوزدا اللقش مرزدنا بونا Петмат, нано шеберш, воч баргахлар дагерш тайп ансерш тох цамбак илц эрш сайош. Масаласынан сох дашо кюгш ол, цер дезаш асдик дондел. Ханан суол хэх. Разумеется, хазник ол. Хинц қидик сонохчи кисан мәнахтан кислуқвай нохчи. Хукет дэц а? Уггари қудинянчир хазхум я элч нан қигну шекорни набох. حهو آغاتنت صمد اللعون اشتم نخشي ما تحكوت يزني سفير داوز وشين دوغش قايت موسكوا قايقا نعون حقيحة حيث عدي زرش ديش تشوى كيغش ارسي ما تح أجميلا يروچكي ва Петмат асумам цебох ас просто нохчи хал киц далир се нохчи мот мелдик дахаит рогир эшер лақар ху حقيقة ويشم خاصية قصين تقوق بقاي وخيدة نانتي يو تيشرت شبير دنيا شو دالا عملية دي الخموات عليا بشينا بيرو أدو حراحو قولو نانا عملية
دل خموت علي بشينا بيرو أدي حراحو أولونانا وبقرة شامير زكيش بوي إقاتشا بيرنا أحبلو ديزاش حيداقنا تقوش أحدي غنيو خميارا يلا نزاقي نداتا أدغنانا تقوش أحدي غنيو خميارا يلا نزاقي نداتا أدغنانا أو سميت والله يحفي لدخا يشنا أحدي تشقو دادوك كبيرنانا يزيك أتنقر تمخيل شحاينا غزو ديش إمارا قولو أحنانا شلاتنا هورا موحق ويقوش محتو خنانا لزرو عزب وشاخيل شلاتنا هورا موحق ويقوش محتو خنانا مالقي درقي بوزر دائما ملدو حونا تمليخ نتشاسي دردتنا شينا شاقي شبوخين برك شابين شونانا مالقي درقي بوزر دائما ملدو حونا تمليخ نتشاسي دردتنانا ما باخد يزل ومط عمل شينا شاقي شبوخين برك شابين شونانا بيدمت تعم ألانسيو حنينخ كست دقيول شغليحو ديرخل أسمامك دائما خطرشتو أهو خطرشتو عتسنجلوش درش مصني دوش ماما سكوات مجايو ماما أعياء وينا سيوق مطخريو أحسن هويتنا صبر دي نيني أتصل خطرشتش ديق هما خطر تغوطا ديق سدائم تخطردو دادا مان مجايو دلا صدق حيقنيس تخطر رغير إلي ألرهم يلوين إبراهيم إلي أسوق توس حديث ريح شينيني جولا دوخشو لا دوغردق ويتن إليق حيتانا حجكش لا أسرا
Viga hanana soqita viga hanana so viga غتبي عريانا مالختا ماسو أخزغن خددي بيزين чуква гашса бацала عريانو تدوجش فيقحا نبيض بخرخا ما فيتحا глаза Хайтанани сосоцавала Будия хамадара мацаха Болар наса эгаз я хача На насоцаму не вигаха Бул хачу мектара гаттавай Чиха вештиха хваттавай نبيض بخرخا Стича, херперват солича ваваха Вигаха на насо азара На насо самуне вигаха Боухачу мектара гаттавай Чиха вештиха хваттавай Набиогу бахарха Ма витаха Сун сананс дукка нохчи качнаш керч баамина хингал щепалгш далнаш курзнаш жижигалнаш хун ху амина хананс في إتى قاتش باش أصينان غدا دقنيو سيقش قاتش دينسا بقول شيحة وي أحمد تصنحو أتصو جيم خلج ستوت حالما قون قوتشا أسمو غدايتون ما أمسنا المرزيات هشجان بواقص И ни разу не ошиблась. Ой, игомаса дирмадер. И что думаешь, дегустатор это профессия. Ой, и худара ас элларг. Цана хазам хазасуни. Хинц حقيقة كمان سسليلا ديلدا. دا إمحو يج عدل دلشو. يا أمش عديتي رغير إيشر كان باقوي. سيني تقوق تشنتاي وإيماني. Дрожит роса в родимом голосе, ты меня ждала до утра. Прости за то, что снова волосы я вплетаю нить серебра. Знаю, милая мама, как судьба нелегка. От невзгод меня укрывала нежно твоя рука. Всегда я буду в сердце своем хранить
سام على ديكش تجيبيل جوا ميلو يخايون خاء كمرشلوق مثلا شيء عجب بلاح تاع دبل بيز تاع بيباتح يقال بيز بقدو كمرشلا يديكش تجامل قيويو قطر فيل خلوية سسن إذا جو يوشمدو قيهو بيلجوا يخايون أو ويق حين هم خايون مصهم سيكواش ما يرى سمعني أي آلة ديكستك أوجر حالش يدين ديكو أشخلويز تون خامبيش بركل أول شخلويز بيدمت دلع ديكستك وق إسرائيل حسين خون بارا شيء اللي تحته مسيت تزبركل أوق شماسين جوان أو интересно ладоги вайтинг حسين إسرائيل بارك الله بارك الله خونا بعرقشسا سوحسترنا ووشغا قد شحادك سونا ديالغرنا يوخا سوغوش يدوانك ساعة صرنا بارك الله خونا حومينيك سبارك الله يوخا سوغوش يدوانك ساعة صرنا بارك الله خونا حومينيك سبارك الله بارك الله خونا واستغيلك ليل ورنا بارك الله سيدش دا قراس صحيح ورنا سيقرا غلط اشغلا غسيت صرنا بارك الله خونا حوميني سبارك الله سيقرا غلط اشغلا غسيت صرنا بارك الله خونا حوميني سبارك الله بارك الله خونا سيد سدوش سقي سرنا صادق امش داقع امورنا بايد يا زمتشي وزنا على الطرنا بارك الله خونا حوميني سبارك الله بايد يا زمتشي وزنا مدين الصينين على استغفارين يا زنا حيوت شات سكورمتل سايتل صنيق أجدع يا خرخبانا حصونا يتلنانا مقين يقعبيت متيم يهودوش دبان حين نختي ماتش أخو شبوش ماير بان إزجين بولدون ناخن قيتش أور ألتمجز مثلا إشت حيولشو قوتشر يونانا تشيبلغش أهديلا هنانا أسأتنيق شتاتليوخ بأزيع يدا خريع أتنيقش ليوخشن بوين проект ديق شوي باتسون دودا لي أنسكيتشين كل يشو نينخلات سينغلا دوردوك وي حقيقي ويتنج
песню, самую светлую я подарю лишь тебе. Сердце самое верное бьется на этой земле. Это сердце мамы моей, я ее люблю все сильней. Вечный праздник, когда мама рядом со мной, не страшна никакая беда. Мама, мамочка, ты для меня ангел мой, ты меня не предашь никогда. Самый яркий букет цветов я подарю лишь тебе. Птица счастья со мной вновь, ведь ты живешь на земле. И улыбку мамы моей я люблю сильнее, все сильней. Вечный праздник, когда мама рядом со мной, не страшна никакая беда. Мама, мамочка, ты для меня ангел мой, ты меня не предашь никогда. Yo, هرداش نشلارن يازن دوحونا صحومي نانا جيمو تخص خيتر داتر تيحونا دقة همش دو صحويقة آلا دايم ناس وندق مليوغو ولا خيلة دكني غوانا قينتر يلا نانا سونا سوغر دالا غالط خونا اردو أسألة مو خلارنا بيزم قاعدة تخونا بيسانا نبر خيولوش عقونا بلا حاجنا يديس لوردات خاستن بونانا خيولوش هقول يحسن خلشة سميقر مواد دقارة بركة لأولو تحسن دينوش دعدولوس حلغاتي قولي غوي هورم موش اينانا حستقو أما دي خزا ديشنش تخلشة تندق لديش عخاء مندونانا وحقتيشنا يوقو دنيا ندعتو ديس هم دات هرداش نشلارن يازن دوحونا صحومي نانا هايو صداخر النعوة صداقن الله حنخزا اللي تحيستو دوق ديريك هالدوقة ديزاش قدم دات هر دنيا ميال خليك Праздник, когда мама рядом со мной, не страшна никакая беда. Мама, мамочка, ты для меня ангел мой, ты меня не предашь никогда. حلغزام ناسين قيرمشكا بلغشكا مخكرش إيشرش لقنتعش كنترش إليش أولش مخلا Машина времени, а ты гюя чудартия. يخش حاير بيت ما تسونو ديك عير سايت است قدل إيات شودن يستي أخش خز غابل إيوخن سين قيرمشك أخش غرغز وسن خلخرش ديش романтика. Югаюл, ты 21 веке. Я мою 21 век. Вышку захудя вчера, идти лапсу. حكوار تعمود عبي حنشوخ تاريخية صون واش ديك ساس بريك كانسر دحوشيو تغين تحط كاتشنيا شيء اللي دعا كاتشفلو دنيا ومعمد نانا حبره سرنا چوا دو دری
pasuna dünya qagadina askhila hizayarna hota tam ashayna barna qintira sunayala ahbaha amurna sovarna qalamada darna barakallah barakallah dagara sahom yanana hosan dozala sair siahan ahila suna sahom yanana hosan dozala dagaran ya qahbalarna barakallah Sahom yanana hosan dozala sair siahan ahila suna Sahom yanana hosan dozala dagaran ya qahbalarna barakallah Sahom yanana hosan dozala sair siahan ahila suna Sahom yanana hosan dozala dagaran ya qahbalarna barakallah Магомед, как ты считаешь, как ты выступил? Я чуть-чуть собой недоволен, но оставлю это на рассмотрение жюри. Mati, so ugar khasqiya chalish miuna ghayon. Sajimos din. Kinchul qijim yara. Yarder, sapqish dos din so khasqiya chuqat taish. Bustigda budit mama. بيتمات إيش يأيون خز وين تخلو معشر يستقل تخلش ووش يمرزو يت كانسر شيء سمق دال نينخ مرزو يت يشخر ما ياتر ما شري استقل زريا تارسا نكايوا Baydakar Khazdela lata Sirla adon khadu Hora atza Ajador kyozush Isbeha masha Khulila daimna Stigala sina Халона хан Цахи чабала начам Санге ахотал урбац Паргате дахаран мах Цалайча халона хан Цахи чабала начам Санге ахотал урбац Дахаран мах Zama, zama zakana, kerla agalanash, bay hitoriu, deza
ديترسون حلخ بلخ يشخلر بو حاشتلوش تأرخ قجبيش إستنج دلش تيجاج أوغ سمعني خل بوخر كيكير خوي خلخ بيولش إلياش أولش فهنت هنت يتلو حاشيات يقجبت أرغبات دلح حوجا بقول سينجوت تمابو حيسقط لا أدنى كلاسنك يلا يا واتساب جو يا إنستغرام جاهود حاج زمنا إعمي سمدين بيت ما تصون إفيرتوالني داخر تسيوش صون بقدل داخر ديز بقدل إلياش بقدل غيرغر لونش بقدل خلخرش بقيو لوعلقش بقيو نخجيش خزاري قوان هنز يو أدوش تسيول إيشرت دادا خانا وساتسيتا بعشن زير زينا قري أحيي خيرا
بيتمد حينان ديش ديان صديق اليش أهوي تيرتون أصنوي إيترق قطعنا جناز دقيقا بقبل دعبال لير أقصوه إلر أحشين تسوكي برسوخ ديج خردق صوغة إيلر غوز لي البور الآخر يالون يسوس حبلر هندو استحيو نيحق شركة حنوي حقن تأخرت إخيال كوت أزني خلر ما تتو نوي أزني غلا ميز أحي غرطة ديجا سونسينا خان هودا ديز تولي أحينا هو إيتر ديتاح قويحون بيتمت نان سوخ دا ديش ديني تسحويش إسوخ نان دين دا ديز موغ دا ديز هون ألج تنخز دوش آلر تنيوخي واحخة أرتس ميرزي أم كيا تشيرتس يوت نوي حقرتس راديو چاتون خزنك يشلقي ترتس إم خالدو تردر بينا ناشت خزيش لقريو كانتاي وزريت سيرسدحو سخيتشنا سنيت بحقو داخريا فالدزاهم مدات قصة دنيا جاسوميل يا خراخ أحيستنا أحقينا أصيل حانا بيوخنا أحمر زويل صادقنا سينا حومي نانا سايا غلا حدوق يا غنانا بيزم تحسونا يوخلوش ميغا دنيا قدسوش محيزة حيبرقش نطغى أبو تساقوش يا غلا حدوق يا غنانا بيزم تحسونا يوخلوش ميغا دنيا قدسوش محيزة حيبرقش نطغى أبو تساقوش حيبرقش نطغى أبو تساقوش حغي غنيت سخيلتا أسويشو ديلي ديغردو حميتا ديزا سيدالا أسكيرا راسا نالوردو أحيستنا أخينا أصيلا حانا بيوحينا أحمر زيلا صدقنا سينا حومينا نسا يا غلا حدوق يا غنانا بيزم تحسونا يوخلوش ميغا دنيا قدسوش محيزة حيبرقش نطغى أبو تساقوش يا غلا حدوق يا غنانا بيزم تحسونا يوخلوش ميغا دنيا قدسوش محيزة حيبرقش نطغى أبو تساقوش حيبرقش نطغى أبو تساقوش Зареточка, по-моему, это был замечательный номер. Как тебе самой понравилось? Во всяком случае, я очень старалась. Браво! Это была Зарета Кантаева. Друзья, наши конкурсанты очень волнуются. Давайте их как-то бурно поддержим. Спасибо. Петька, цамаласюк, хун мыс мотха? سون مس مطقع أصديتر مصر نقيتحون خل خرجيو خل خردوق مسان نقيتش درك يات خل خرج خو موزيكانتيو موزيك ما يو مسان نقيتش شرك يات صديقي وعيو أدقر إعدك دوش ملش مطع إعجا مصر نقيتشدو Добро не требует перевода. Не требует. Петмат, цамас малик духу ахсадисра аттам дерду иностранный мацаммо хайдикал шиц. Сун цам гезнау. Ингелс матху шуацгуй, ведущий бог бой турбац бог. Хайм кыбоглаха. Oh my god. What is happening? Okay. Now I want the place very beautiful. Singer Salta Muradova Mahka. عليه أقسين اختقاس أتيوع دير دوت شو مدات أتمنى وتع إنجلس مات عميق صور
Seems like it was yesterday when I saw your face. You told me how proud you were when I walk away. If only I know, wanna know today. Ooh, ooh. I will hold you in my arms. I will take a blade away. Thank you for all you done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wanna do. I place your weight again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just got into and might have myself, might have you. Some days I feel broken down when I want my man. Sometimes I just broken down when I know the mess. And I said it's so goodbye when I come to this. I will hold you in my arms. I will take a blade away. Thank you for all you done. Forgive all your mistakes. There's nothing I wanna do. I place the weight again. Sometimes I wanna call you, but I know you won't be there. Oh, I'm sorry for blaming you for everything I just got into and might have myself. Oh, I just can't just one more day. I deserted the look in and ending it to wait away. Oh, I'm sorry to the love, and I really play when I was in a fake I'm sorry for blaming you for everything I just got into and might have myself. Мака, ты за фортепиано, это что-то новое. Что это было? Сначала это не было запланировано, потом я подумала, почему и нет. Я решила сыграть на фортепиано. Я думаю, всем понравится. В любом случае, ты всех удивила, Мака. Удачи тебе. Спасибо. Сананс дүйт шаш кеги долчхайна без махил эшерш дуққа лю қурбош. Масалла, бюс арж яра али хотсавош мависла. Бюс арж цахилита собатта цақиятар маю. Понятно. Это аярташка электричество цагалла, урмашка лампаш цагалла йокш. Айршхла. Сонда надо было ждать. Бетта сасхақиетталц. Мазам нышхил иш. Свет театр эл маникюрьяш. Макияжьяш. Қахек үш цахила. Соцмаштак ора хақда вақчан волшхила. Хинц хаюга цэриал ярагъяр конкурсант сақой қарю ассэните. Эди Султанова Милана. Тега сахт.
سيحان صيح تحسيت سيرامال برقشوح بيزم كريرة سيحان صيح تحسيت سيرامال برقشوح بيزم كريرة صدور نجي مصحت سنة دولي تشبيلي غشدات حوخلت سوساحة حامزة حيت بيخن يدوشيات سيل خانة خانقانا خلال حدا خريحسا حيت تحني يوخش زمان يالي يشتغلوش غير يرام سسحتن بولا ريح ديتا لودوك سسدو تشيخ حيزاش حيت السيدين وش ترقل صدو يرسيخن دعيدو سيخا حيت السيدين وش ترقل صدو يرسيخن دعيدو سيخا صدور نجي مصحت سنة دولي تشبيلي غشدات حوخلت سوساحة حامزة حيت بيخن يدوشيات سيل خانة خانقانا خلال حدا خريحسا حيت تحني يوخش زمان يالي يشتغلوش غير يرام خلاص لي قريو أصحونا يش يوي قريو حما صغيغة دالا دشي ستشو آريان قاخيش دياني روي إرسان غيري دالا دشي ستشو آريان قاخيش دياني روي إرسان غيري صدوق دوجي مصحت سنة دولي تشبيلي لاشدات حوخلت سوساحة حامزة حيت بيخن يدوشيات سيل خانة خانقانا خلال حدا خريحسا حيت أصحى يوخش زمان يالي يرسدولوش غير يرام Madin, nēn boks, došs to desnaš karvar darihun. Nēns došs du pēt mat mosu khazdosh, nān daimoq, nēn došs, nēn mot, isht, qida dersh? Us itza bog, nēn boks, došs trifno doš. Masala, nēna pēna, nēna qēna. Sopa ehtiyat, ahumaya vai mosu khil gherchigi? Ot ahda aldi. Bez problem. La doğalsan baytiya. Gucci yal çahum ya nana. Sıxas xiytarıq, yudu ana. İş, tuta prif mamsyo yalurer, ahla doğal. Tsazama şluş tsashikana, dühəli yolu suna nana. أحس حديث رياح حيوخ شيات از مشكاتي نعلي عليه شو حنان حد ساقية بيت مات إزمتها فرمايو تازمش إش نين دشنش دو نين كيوكش دو نين بعرقش دو نين قجر دو حغينشكو شمعت تازمش شو شاش مايو Ой, Петь, вырастешь, узнаешь, что такое метафора. أحس حديث رياح بايكايا وزراب أوصل إلي دوك تحم ميتافر Цуюка хилтар ло метафор. Ладугур давай цинг. زراب بايكايا ميحو بيحكي Halk inteira jala samca isnabas Savit svina lela bako jela as Hilar gjuha lystu shvajla nash maje
دوشين تحو السالاريو لازم بوتوشكي رحسن دوجيت دالو إيسي خلالي بسيدا بيسانا داخل يحقيتا أخير دات بيتانا داخل يحقيتا أخير دات بيتانا جينا نوقع دلخو خدا بيزاما تحال خديسنا غيلا سينا عند غاش يخنا زاما يينا بوخو بيسانا سيدا نيخو ديخو شقيقو ساداغو سيدا نيخو ديخو شقيقو ساداغو Alqindera yala samca isna bas Sovitvina lela baqoyela as Khilar yuxalis tu joyla nashmaye Bayqastarna boshikh maye hobebke Bayqastarna boshikh maye hobebke Зураб, рок-н-ролл, подтанцовка, все настолько оригинально. Как ты сам оцениваешь свое выступление? Ну, в принципе, были ошибки из-за волнения. Думаю, вполне достойно выступил. Петька, он вецха ногчи хазгылк ждуч хазни. خزغلق شمدوق دروين ميونك ديتا حلق زامنا يوع بحنا ووشلت جيم شستك خلش يوع يوق يولقتش شيشالتنا شو يوخي كيجي ناخ دابول شلق مستيوس الصوب بحنا كيجي ناخر نقع اشتق اوسم خلريه هدو قزح ستيس طايش كول حسب عن اعتقلاس يشيكون ووشان لهتير أستان يوق يوق تسير تير مجتال قلدريز ما غوتك ووكش باش بيغدير سيوق هيزليج كنش نوخش غلق شغامتها ودي عبيت ما تحم هينسليك انت شقوش مغلوب بعنا عليتا ليتج صبعني عليت مو تليت أصحاني روشكا جير ووقوكا جناونا تبالك عجير بيتمت إيشت بيتن دمجر مدات زابر يريز سهو بيعقبو تان زابر هو يخوش سغلج زابر إيشت متسخل بيتمت زابر موخل يزوين هنس قويتوريو فردوس إلش مخكري توبنوا حقيقي ويتك
بيلقيجش ميكرا خبر دسقي شيكرا بيلقيجش ميكرا خبر دسقي شيكرا ليلا لا لا ليلا لا ليلا لا لا ليلا لا ليلا لا لا ليلا لا خبر دسقي شيكرا Шашина мелдех няхса, хаадола дерзада. Шашина мелдех няхса, хаадола дерзада. Лила ла ла лила ла, лила ла ла лила ла, лила ла ла лила ла, хаадола дерзада. Дорогие друзья, это были участницы нашего проекта. Давайте еще раз поаплодируем им. Вейн Махаар, вей проект Езерцте яце вей республик Бахар Хош. Сундела проект Кюгл Хош Сацамбина Тедохшира и Бол Кида Даба. Грозный телерадиокомпания Гуэнс проектан организатор Дакаякина Кел Гулам. Вей жюрист Таханлера номинанш Астош Бол Беша Царь Цангла Дуиш Хирюва Инц. Сцене Текойк Эдзилова Фариза. مش كفاية عليك تجرحني
Pēc kā? Un ho elgiet? Farīs haiets migirdui vai konkursija migirdāts? Oi, Lina, hum dirdoši. Vai oi, Lešā sente qoiq Baikaev? Zurab. Ha, Baikaev? Zurab. Ha, Zurab. И Мурат Байкаевы. Тебе моя печаль, тебе мой страх, и музыка моя к тебе одной. Теперь и разум мой в твоих руках, душа моя измучена тобой. Испытана, утомлена, и знаю, ты тоже сон. Душа моя не заперта, но к сердцу путь перегражден. Слова остались в ней, в шепоте теней. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как дверь без ключей. Боже, лишь слова остались мне. Пустая тишина во тьме звенит, и мир молчит. Весь мир молчит. Твоя лишь в том вина, тобой забыт. Израненный несчастный мир не спит. Слова остались мне, и в шепоте тьмей я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались мне. Слова остались мне, и в шепоте теней я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как двери без ключей. Боже, лишь слова остались. Холоднее льда воспоминанию боль, но в моей душе по-прежнему светло. Хотелось бы скорей забыть о ней. Что было, то прошло. Я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как дверь без ключей. Боже, лишь слова остались мне. Слова остались мне, и в шепоте теней я слушаю во сне историю о ней. Слова остались мне, как дверь без ключей. Боже, лишь слова остались. Это были участник проекта «Дека Саас» Зураб Байкаев и солист Чеченской государственной филармонии Мурат Байкаев. Дорогие друзья, вот и закончена концертная программа. И наше компетентное жюри приняло решение. Просим вас передать на сцену список номинантов. Мы приглашаем всех участников проекта на эту сцену.
Давайте поддержим, ребят, все-таки это сложный выбор. Сейчас наступает самый волнующий момент. Решение жюри, которое определило имена 4 номинантов на выбывание из проектов. Номинантов мы просим подняться на подиум. Это Дениев Магомед. Давайте бурно-бурно поддержим, ребят. Следующая Арсанукаева Зарета. Эдисултанова Милана. И Байкаев Зураб. Напомним правила проекта. Из 4 номинантов шанс спастись есть у 3. Одного из номинантов спасут участники проекта. 2 номинанта спасет руководитель проекта Тамара Денилиханова. И, наконец, 3-го номинанта спасете вы, уважаемые зрители. А вот один из них проект наш покинет навсегда. Итак, начнем голосование. Ребята, вам слово. Сейчас вам вынесут микрофон. Начнем голосование. Первым свой выбор сделает Ибрагимов Умар. Assalamu alaikum. Seyirdik hoy. Asaygo Zuraban alıyor. Следующая будет наша Зареточка Кантаева. Sırdı kalmasın. Это сложный выбор. Asagos Миландало. Так. Просим Хусейн Исраилов. Seyirdik hoy. Выбрать надо, Хусейн. Zura Baykayev. Свой выбор сделает Имани Чинтаева. Sırdı kalmasın. Арсанукаева Зарета. Ильяс Ибрагимов. Assalamu alaikum. Zura ben Daluru Pasagos. Лиана Дудаева. Sırdı kalmasın. Asaygolas Deniyev Muhammed'den alırdım. Хеда Багаева. Sırdı kalş. Зарета Арсанукаева. Сацита Дадаханова. Сырды kalmasın. Я свой голос отдаю Милане Эдисултановой. Браво! И последняя свой выбор сделает Макка Салтамурадова. Сирдик Холмасери. Мне очень трудно делать этот выбор. Короче, я бы отдала всем. Извините меня, но Зарета Арсанукаева. Итак, давайте
давайте мы посмотрим, у кого же сколько жетонов. 3. Милана. 2. Зареточка. Зарета. Сколько у тебя? И теперь мы видим, что по итогам голосования в проекте остается Зарета Арсунукаева. Мы ее поздравляем и просим вернуться в ряд своих Слово за коллег. руководителя проекта. Тамара, просим вас на сцену. Аплодисменты, дорогие друзья. Дедикадо Масера Марша Дорию. На самом деле сейчас очень трудный такой момент, волнующий, волнительный и для меня, и для участников, и для вас, наверное, для болельщиков наших ребят. Я честно скажу, я не знаю, за кого мне голосовать. Скажу, как есть на самом деле. С самого начала этого проекта были ребята, которые очень серьезно отнеслись к своему участию в проекте. Не пропускали ни одно занятие, не пропускали репетиции. И в дождь, и в холод, и в зной приходили к нам в зал. Это были и Зураб, и Милана. Оба. Поэтому мне вдвойне тяжелее сейчас сделать этот выбор, потому что оба они для меня очень дороги. Вот. Наверное, я поступлю, как поступит любая женщина, да? Солидар, я выберу Милану. Но я это делаю только потому, что у Зураба очень много поклонников. И я уверена, что его наверняка спасут наши уважаемые зрители. Если они его не спасут, то как руководитель проекта его верну я. Все, спасибо большое. Итак, Милана, тебе слово. Милан. А вот теперь последняя надежда номинантов. Какое решение вынесет зрительское жюри? Ваши голоса могут спасти одного из выбывших конкурсантов. В течение следующей недели, я прошу внимания, дорогие зрители, в течение следующей недели вы можете голосовать за одного из участников, посылая СМС на номер 5522 с кодовым словом ИРС, пробел и номер участника. Итоги голосования мы узнаем через неделю. Дорогие друзья, итак завершен 4-й отчетный концерт молодежного музыкального проекта «Дека-Саас». Сегодня определились ребята, которые будут бороться за главную награду проекта Гран-при. За 3 призовых места. За 2 специальных приза. Приз жюри и приз зрительских симпатий, за которые вы, уважаемые зрители, можете отдавать свои голоса. Финальный концерт пройдет на этой сцене ровно через месяц. Через месяц мы узнаем имена победителей проекта. А сегодня мы желаем удачи всем участникам и говорим до следующей встречи! Дорогие телезрители, вы можете спасти одного из выбывших участников. Для того, чтобы проголосовать за Зураба Байкаева, отправляйте СМС на короткий номер 5522, кодовое слово ИРС, пробел и цифра 1. Дениев Магомед под номером 2. Мы ждем ваших сообщений. До встречи в эфире!